ខ្ញុំចង់ដឹងប្រវត្តិរបស់បងឯងណែនាំឲ្យអ្នកទស្សនាបានដឹងពីបេកក្រោនរបស់បងបានខ្លះបាននេះបាទបានតើបងបាទខ្ញុំលំនារាតាកំណើតដើមបាទនៅកម្ពុជាកូនបាទខេត្តក្លៀងអូខេត្តក្លៀងកម្ពុជាកូនខ្ញុំឡើងមកខេត្តក្លៀងខ្មែរយើងច្រើនណាស់ខ្មែរយើងច្រើនណាស់ច្រើនជាងយួរខ្ញុំខេត្តក្លៀងមានសភៅរៀនតែងកណ្ដាលគឺនិពន្ធចេញពីខេត្តក្លៀងហ្នឹងបាទខ្ញុំចេះកណ្ដាលដូចច្រើនភាសាសភៅដែលនិពន្ធឡើងហ្ន
ខ្លះខ្មែរហ្នឹងយើងនឹងស្មាភូមិស្រុកពីផ្សេងគ្នាដល់ប៉ុន្តែមួយតែស្រុកត្រង់ហ្នឹងចាស្រុកត្រង់អឺហើយម៉ែយើងហៅខេត្តក្លៀងបាទបាទហ្នឹងដើមកំណើតខ្ញុំនៅហ្នឹងបាទកូនខ្ញុំឡើងមកខ្មែរនឹងយូរមកហើយបានបួសបានរៀនដល់សិក្សាតែបួសបួសនៅខ្មែរនេះបួសនៅខ្មែរបាទសិក្សាសោះសោះនៅវត្តណាបួសបួសនៅវត្តនេះក៏បួសអូនៅពេញមកនៅពេញបាទចានៅនេះក៏បួសហើយ ឆ្នាំណាដែរបងបងនៅវត្តនេះក៏បងអូនៅពេញមកនៅពេញបាទចានៅនេះក៏បងហើយឆ្នាំណាដែរបងបងនៅវត្តនេះពីប៉ុនប្រាំមួយបាទពីប៉ុនប្រាំមួយហើយលាចាសកម្មវត្តលាចាសកម្មវត្តពីប៉ុនដល់ប្រាំមួយពីប៉ុនដល់ប្រាំមួយខ្ញុំតាន់មកដល់នេះផងហ្នឹងចាខ្ញុំតាន់មកដល់អូស្ត្រាលីផងពីប៉ុនដល់ប្រាំតាន់ស្កតនេះកាតាន់ស្កតគ្នាផងកាតាន់ស្កតចាឡើងស្កតគ្នានៅពេលឆ្នាំ2020ថ្ងៃទី31ក្នុងកម្មវិធី สับรัสทอนบ่ามื้อนี้ที่สังคมกรรมการที่ออสเตรเลียจ้านั่นเคยมกนี้ตะบองเฮ้นั่นไงไอ้สักปีบ่นําบ่นจังเจ้าจบปลอกกิจการสังคมแต่ปัจจุบันปลอกตั้งปีนี้ครับงานอะไรเนี่ยช่วยทางภาคสังคมโรจิตบ่าใหญ่จอมบ่า ให้ปลูกได้ทาจลนานโยบายจ้าสมัยมื้อนั้นสมัยการณรงค์การณรงค์จ้าสกรรมต่างๆอยู่นั่นไงให้ทศกมกันเอาแต่งจ้าบ่านําสลายสังคมบ่าบ่าหลายการให้ตาให้ทศจลสมาชิกบ่องค์การกระปะอุสรีนั้นไปใบดอลลาร์นะบ่านั่นไงให้ทวกิจการสังคมต่อๆๆโลดออกปัจจุบันให้เจ ប្រធានសហព័ន្ធផ្នែកកម្មជាក្រៅផ្នែកកម្មជាក្រៅចាំមកទៅទៅស្នាមម្ដងកាក់ខ្ញុំនៅលោកហ្នឹងហើយបាទហ្នឹងខ្ញុំកណ្ដឹងកណ្ដឹងទីវាស្អីគេទីវាបាត់បងទឹកដីអូចាអូទីវាសិទ្ធិមនុស្សអូទីវាសិទ្ធិមនុស្សចាបាត់បាត់ធ្នូបាត់ធ្នូបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងកណ្ដឹងលបងនៅសងបាទទេសនាពីសិទ្ធិមនុស្សអញ្ចឹងបាទ ให้คําจําถ้าบ่าวลางสู่ไอ้การสู่ไอ้คลักๆจังซั่นให้ตอนนี้ก็ตอดทอดได้กันเนาะเพิ่นเคยนั่นในการวิธีก็จ้าวิธีการนี้ครับไอ้การงานบ่ประเตอโลนี่นะอดไอ้การงานสบไงนี่ทางมื้อมนุษย์จ้าอ๋อนั่นการงานตอบโลนการงานตอบนะประจบการงานสหกรณ์ว่าประเตอแม่นได้โลนต้องจังได้บ่าจังว่าอย่างนี้ ឡើងតែសាយើងក្នុងគ្នាបាតកម្មនៅស៊ីដនីនោះបាទអញ្ចឹងហើយរឿងរាវអញ្ចឹងវាចេះកើតឡើងបាទកើតឡើងនឹងដោយសារសកម្មជនយើងមួយពលណាស់បាទអាញាធ្វើវាចាប់ពីមិនវាវាយវាលួចវាយនៅកម្មជាក្រុមកម្មជាក្រុមលួចវាយធ្វើបាបអញ្ចឹងបាទហើយតើហើយពួកយើងសុកចិត្តធ្វើបាតកម្ម គេថាឡើងហើយវាចេះគ្រប់សិទ្ធិនោះអញ្ចឹងបាទប៉ុន្តែមនុស្សគ្រប់ក៏ចាប់យើងថែមអឺចាំខាងយើងថែមទៀតអឺដោយសារតាមពិតខាងគាត់ហ្នឹងអឺពីដើមឡើយគេថាគាត់មានទំនាស់តលខ្លួនណាអូដូចជាយុវជនមិនវាងអីចឹងយ៉ាងមិនវាងអីចឹងបាទដោយសារការនឹងកាត់កូវីដ កាត់កូវីដនៅក្នុងស្រុកហ្នឹងឯរដ្ឋាភិបាលគេជួយបាទ ប៉ុន្តែ
Ta hai miền chuối kia nè, cầm hàng cửa xa nó. Ba. À, bởi lý ấy nó bị vô, lời vô AC ở đó. Ba. Anh chẳng bị chơi bỏ rạc mai cổng nữa. Mình sốc chất. À. Kẻ tiền tê to và hướng lôi đó. Ba. Ta dù tấu. Vì cát chơi tầm nọ. Ba. Tầm nọ khang cót cho mỗi năng. Nó có ba ra ta ba. Ta dù tấu. Chuyện ta đào sạc càng hạt chôn. Ba. Nói nha, xa rừng rao chẳng. Nhóm mà bình muốn thật lưu kênh dạy thành khả mai dân nó cảm chìa khóng đối miên tập cô đại kịch đạc đối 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 khả nha anh chẳng hẳn mạch đại đối thạch đối xây xây chẳng lâm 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 anh đang chẳng nói là sạch lãnh sạch miến đạch miến thì chẳng làm bọn bầm bầy ôi xa sắp mùi chẳng làm nâng hay đà về đà sạch dôn về trụt ra cảm chìa khổng chẳng hay đi tàu đi tha về cái lại lên tập cô khăm ai bộ đất thơ mây khai tôi chỉ yến á chẳng thay nước mình cho khăm ai đây thay nước ở đây ở đây còn là sẽ đặt yến trong đơn ta trong chân nam trong tam đan mình luôn nó khai này khai này chứ mình tập cô của mình để cái đạo ấy nó mình thay mình chờ nó đi tha nó khèn sập trắng khèn á vì chẳng kể đặt lên tập cô thay sau này tam đàn ôi nè chim mau bị khay khèn tàu đàn lùi thay thay mà lùi thay mau bị khèn à cái chân nam chân này này hay prata bèn tàu sơn nưng cứ đang tham mau bị khay ta prata bèn à chạy dính này chẳng á hay nó có muốn so nưng tàu giang này quẹt đắp chân nam về xuống nghe xuống tam đàn chẳng tàu cố đôi khi này đang ngon đôi khi này đang không thể chung một đường dương từ cô thạch từ cô lâm từ cô sơn lâm nó có cái đạo này lâm cái đạo này lâm nó cái cần lại cho mấy ở tàu chết đôi từ cô chân nha ok từ cô chân bởi vì thì mỗi cái đi thà cái trong bồng bềnh đá dữ á ba nè nghe từ mấy cái thà tham mái nó phải là gì luôn ba nè nghe kéo dùn nó bận này giấc cảm á thực mai khai gì vườn này ai chồng non luôn cứ thà thực cô riêng đôi chân mấy nó bà nó chỉ mong riêng đâu khai nó đôi chân cái đặc sản riêng khai chẳng bà thịt nhom nà ra ai chẳng nè nà ra mền chỉ mong vườn nó cứ ta nhom nó đặc thì ta nhom ta chân như chẳng ta chân thực cô khai chấm mình đó ta chân những chỉ mong này làm chân như chẳng hay ไปตัดตัวชิมอ่ะตัดหมอกไอ้จังไงชิมอ่ะตัดหมอกตัดตัวไปตัดลวดไอ้นั่นไงจะชิมอ่ะทำไมต่างกันบ้าจังต้องมีสูตรอะไรจังมาทานยามาซานเจ้ไปย้อนแบบโดตะโกทำไมบ้านะบ้าตอนนี้เป็นไอ้โดเชียมทำไมบ้านะบ้าถูกใบอย่างนั้นยังเราตะทำไมบ้าจังนะจังไอ้กิทัวเจอนั่นถูกใบอ้อยหอดเคืองทาขมายไปอดเมียนหอดตะใดหนึ่งตอนนั้นสัตว์ขมายทั้งหมดย่อมศึกษาเต้าไอ้กษาต้องปรังได้ใช่ไหมขมายเกิดก็ตัดชั่นนำปีปอนดอมเปิลขมายก้มตัดปรังเรียนเจียงเมนติกะยังปีกิจงไอ้กษาตั้งไปชั่นนำมาปอนประมูลนนมาเผยบุญไอ้กษาปีปรังแต่มันอนาคตปรังไอ้ก็โกงยังจังฮะกีกิโยมตะเลไอกษาปรังโหดกิทวยสติเตะมาดอกปัจจุบันพิปอนอมเปิลนะกิขมายกรมยังมีจำนวนอับปั๊มได้เนี่ยเจียมมีจานะจานเห็นจานจังบานโยนวิจัยตะบารองนะบารองเรื่องนี้ในดศานยมเนี่ยอยู่บ้านยมช่วยจัดยี่เรื่องยมบ้านอะไรยังไงจังเตอร์กับยมบ้านดังคลาคลาเนี่ยจ้าพอเมนเตนยมสบานซีจำเรื่องเรื่องขันตรอมนะบ้าบ้านั่งไงให้มีบางคนขมายคลาดด้วยเมตุบีมาจำนวนขมายยืนก็นำมาบันทึกก็ตบตะสกอลขมายกรรมเจริญกรรมถัดโดยขมายไปเรียบสนมเรื่องในเรซาเรียบกาไอจังเคยหลุดท้อที่มันก็มาทมทอดในมาบันเนี้ยในจังก็มีแต่ขมายกรรมก็สมานต่างนั่งก็ตัดงี้เหมือนดังแท้ขมายกรรมนั่งเบียนหลบทอขมายโดยขณีแบบบันไอเพศขมายให้เรียบกาจังอ่ะจังมันก็ถ้าโอ้ดับไปเคยรูปทอดเคย
liệt bẹ bẩn liệt bẹ ấy có tháng mai cầm được mai tam bất nè đại sọ mai cầm được mai dương ắt chậm lại kì tại sao mẹ không mình thông lần đi tại bóng phôi mai còn lại đằng này chả đằng này hay nè chậm nón cầm cầm tiếp bài dương ở đại ban đằng cọ lại đằng thà mai cầm nữa mà thà này chỉ phải sập xin còn cái đại nghi áo vậy đó gật chân á tam bất bị đam mà sao mai rằng ấy chẳng á chuôn cùng mình đi một tuần trượt trá mai trong mai gần đó biết tầm muối nhá, chlon tàu chlon mao ăn miên prom đá nữa, mày mà, nhìn chẳng có nghe sưu là chả, sớm mai nút parang căn căn đồ chân, cứ thao, bao thề lì, nhưng ai cho tàu mao chẳng á, hay phía sau mai nâng sớm mai nút có chả chả, thì là đồn ta nhiều á, còn chỉ phía sau mai chả nè, hai mươi tiết đại nhân sang cây thanh thang, tại sớm mai giặc công về chôn mao, về chả đầm bệnh, rất tầm prom đá, hay về rất tầm căn à. Bormin, chị ta bị chuột chết, bọc cam bị chia bị chuỗi nó bị cắt bớt lại. Hay ta du tới, về mà chậm nón ta mua chậm nón, chặt đâm phía xa cái máy về chặt đâm mình sau xài phía á, xài phía tàu cam chia cổ mình tránh tới hay cái máy dân lưỡi sôi duôn gì, chôn cá phía xa cái gì lên mình bổ. Vậy là tốt rồi pizza vậy là pizza các bạn vậy pizza nó lưu tha chắc chắn mà chắc chắn nó cầm chiếc áo nó nhôm thợ đi kinh vậy ở chế pizza vun tê có chế tập pizza khăm ai đây chả cứ quạt cưng vậy khăm ai được chưa chả đang mỗi chế chả bạn đang sầm tập tận đằng nhôm smart thằng nên này cầm một chiếc áo nữa sắp tới chế pizza chân bằng xong bà làm đấy nó sọc chân là chập rớp ôi côn châu sẽ làm bò tê ôi châu ông lê môn rồi chân tới với đôi chiếc slap à phía xa chiệt một phía xa xây cái đó bởi chỗ tôi không có bao dương bốn là nó bị điệp chiếm kế bị trâu chiếm kế chứ bỏ nhóm cua thì ở phía xa bao sân nhóm bà rôn đấy xong mấy lỡ bị đâm lại con khám ai cắt máu con khám ai tàu vọt bà tàu vọt riêng xóa xa bà hay mai ở bị đâm lại còn mình đã xin chung ngôi ấy tạm khai tâm khủng tâm khủng ấy bà nọc tè vì mình còn mình xảy mình dùm ca còn cắt máu đến mình thuê xảy dùm ca thuê xảy dùm ca con cháu tùm nến ôi tao quát tao ấy sắc xa riêng số tao quát tao ấy chẳng á bà lâu lên sông mình chẳng vâng là lâu ở đây để xa cắt ta chi việc hiệp cắt ta chi việc hiệp hay là nên để ta con vô bài bọc kế kế tao thơ mất cứ kế thơ mất cũng ôi khám ai giấy nó lực thực đầy luôn cả hồ sĩ cả đó nhưng chẳng đâu dân tàu bệnh cô tàu ấy chẳng đâu hồ sĩ hồ ấy chẳng đâu tàu bệnh mai ô tàu bệnh cô hồ sĩ con chào lắm tụng ở dê ta nó tẹp mờ mẹ nà đã thu thiệt là tốt hồi tàu riêng nấu sẽ làm một tay phía xa dùn nè tàu chôn cá là con chào cát mò dục bẹm một mùi chân ấm tàu hiền tàu yên phía xa dùn phía xa ấy mò thấy về chẳng ở chẳng gì không ai về chẳng thầm chẳng ạ hay xa lỗ về bất cả xa làm một tay chả nó hay chẳng chứ là tam vật ở sâu xung bố tư ở sâu xung bố anh em mò bị khóa cổ hả anh em mò bị cách ta xe tạ kết xe tạ kết của xa xe tạ kết không ai dùng lỗ về chạp đầm thật lẹ đời xa ấy miền đấy và nó thuê ở cả đời xa về việc chi chứ việc chi tất bài tất ấy chôn màu chẳng tớ việc khối đầy dưỡng khối đầy dưỡng đâm đó ọt cả hay nè đầy miễn cron bà đưa cho nè bàn bông ôn nè nè lắm thế đừng chè bông thế đừng bông chồng ở đấy dưới cặp bàn ạ alo bông ở đây lại chọc rồi vậy thì sẽ nằm tận hai này. Click thọt nhưng mà. Ok hai bạn. Nên tập thọt. Này. Tập chơi cái này chơi đăng trang đăng trang nó nhiều đăng. Đấy. Anh đang diễn qua tập cá để ta comment mình toàn có ví dụ nữa nhé. Ba. Để sang cái ta chịu phiền nó khơi mai ao cỏ mình chẳng tàu. Ta mai ở xí chân ngồi kìa ớt bàn riêng ớt bàn riêng hãy mình chung cá nè cron thôi bàn ôi chô riêng xa la mặt tây xa la ấy xa ta phía xa dùn nhìn xâm hiệp mặt khám ai bà nâng dân bà rõm á bà rõm nhưng cho bà rõm khơi nộp nông channel YouTube được gặp hệt nhớ nhầm search mơ nẹ xa đạp á
Chẳng dừng cái nồng bình chất sắp phê rồi chứ. Hay bắt tóm mắt cứ nồng Việt Nam. Phải chứ cam chứa cọng nè. Mình Việt Nam nè mà sắp đập. Nhưng có kết khởi thà bởi cót sắp thuộc là có vị ạ chân đánh phía xa chẳng đấy. Nhưng mà mình nè cam chứa cọng mới xếch một khiêm chả ràng này. Xong rồi khiêm bắt to này dây tiệt chân tới rồi côn cót bán sắp đập bán chạy như vậy khám ai đây. Nhưng mà bài chân đây. Thật đạp thô thế, bọn đạp thô dừng dây chứ khám ác, có đạp thức đăng phía xa nè. Dạ. Lấy chẳng bằng thân này dùn về miền bọc bọn cái tục tiết nè. Vì cái tục mọi Facebook, mọi bọn là miền khám ác nó cho là sọc về thế. Là miền chẳng thiết. Miền thiết nè. Vì cả phía anh chẳng. Vì khá là tự dừng đạp thức, dù tự dừng tớ đạp thật khám ác, nó đạp dùn. Nó lôi chân miền á. Thì chia chân lôi gạch miền tạm đài telephone này á. Thì chẳng cần sao sẽ đọc phần miễn dụng đi đấy. Cái chỗ chất sẽ đọc thầm ai. Thầm phát lý nhầm lực bất phẹt nhầm dễ cảm ơn thầm. Vậy là tớ bị thầm ai dân tớ tớ lên cầm chìa cầu nâng á. Bọn bọn cầm chìa cầu được thả khôi nhạc mọ bị tích cồng. Trời ơi mà lấy chứ tớ tớ lên. Đưa sẵn lãnh á, sẵn lãnh thầm ai. Lấy nhầm tớ lấy được trong chân em. Trong chân em môn thầm. Trong chân em môn có thầm sử bái. Được thả khôn bộ quạt tớ chân rất mô tớ tu nhưng mà nó không mấy nhóm ớt chẳng chính ta sọc, chính ta sọc nà thế. Chẳng nó ta sọc cùng nát luôn ai mà. Hay mới mới tích tích chỗ chân nằm, tích tích bần chùm bần. Chùm cái này sao bà? Hay tích tích kết thân. Hay tập về nó đau ở trường chùa nó không vọt. Thì hợp nhớ. Hay sợ bãi nó. Hay dường chạy thật kích cho nhóm mẹn bóng phụ ôn sạch nghĩa nó American nó ấy. Hay nó ưu xử lý cái này là có thấu nó sọc kéo sợ bãi đi sọc dương thế. ไหนไหนไม่เงียบไม่เงียบแต่ตอนดังทางสถิติไมโครมันนั่งออสเตรเลียนั่งนอเมลเบิร์นไอ้พายประมาณเนี่ยนะดังปีใบครัวปีใบรอยครัวซาได้ไมโครอ๋อจะได้ไหมจ้ะปีใบรอยครัวซาจะได้นั่งไงเฮนเอารับเสียงเสียงเตี้ยเมียนคลาสเตี้ยได้ยินเสียงนี้กับเสียงนี้เสียงนี้เราเกี่ยมเช่นโดนถมอ่ะไอเมียนวอดไมโครมก็จะดำเนินไอ้ไมโครมถมถมวอดนะ วัดรัตนารามนั่งไงวัดรสมอนั่งตีตังทมบอกไม่ก็เออเด็กช่างได้จะทลับเตอร์ได้นั่งไงนะกันเลยหลบอืมรอมันเต็มเบอร์มันใหญ่ขึ้นนี่มันเสาดังไอ้น้องอันเดอร์ไลท์จะรอกระเมียนเลยบ้าเมียนบอลมวยไอ้น้องแม่บันเย็นนี่เวลาเย็นจะมรอบ้าจะมรอเตรียมพอเตอร์เวียวัดน่าจะเจอกันไลน์บันดงจ้าจะมรอบ้า นั่นแต่กลายบัดดอกเนื้อวัดทับไปในรวมแต่บัดสันจะเป็นขนาดขมาเนี่ยสาวสักขมาเนี่ยจะทงจ้าในทางขมิ้นกับใบวัดจ้าแต่ขมิ้นจะดังนะอันนั้นเป็นสาวปิดดาวยังสลาเป็นยมตัวเรียนในวัดแต่การตะโบงะยมในยมบ้านตัวเรียนสลาอ่องเรียนในวัดได้ย้อยมีนครูในภูมิครูปริญญาบัตรแต่ในยมอ่ะเป็นสลาเรียนจังแต่สลาชั้นเกเรตกไอตกเชอไอขนาดขนาดตั้งแต่ยังตัวเรียนได้ จ้ะยังแจกกองพอตะบงแกยังแจกปีพอแต่ได้สั่งแต่โชว์เมื่อกี้เรียนจังจังวันนี้ท่าปิดดาวมึงคือบวชบวชเจียเจียเจียยังก็สลาประทับศักดิ์สิทธิ์ในวัดเลยตีมวยท่าตีพรำคือสลาวัดเลยยังกันนั้นยังนกขมิ้งไงยังนกขมิ้งยังเคยกลมล้อกลมล้อบ่าปีจีเรียงเก่าโอเคปีจีเรียงเยอะปีจีเรียงมีใจมือสอกไหมโอ้ยยังแบบนั้นไงเลยจะจัดยังไม่เรียนไอ้ตาเรายังจัด แต่ย่าอันจังเฉียงได้จังเฉียงได้ก็ทำไปหอตัววัดเลยชิ้นนั้นไปไหมกันน้องกันน้องเด็กต้องเก่ากันเฉียงนี่นะเก่าแปมเก่าผมวยเอ๊ะยมน้องเตยเตยนั่นหมอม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 หม
dáng để chấm rồi nhưng mà tất cả nhóm khơi lục pi on là bay là bay mình là bay kháng khẩn thà lục trình tự nhiên ấy màu bên chả chả rọp an sao ấy chẳng hạn cảm ơn cái hào việt đi cồn sông đi cồn chồn tối nay mà luôn mình sập lư lục tự nhiên anh chân biết đun nó không chặt chân ta anh chân này chân cái thùng mình ấy start chặt đầu này này nhóm chân này nhóm cái nó khmer nhóm nó khmer để thà
bị tục bọn tự tiền ấy á. Bà chạy chăng xong lại anh là anh gặp xong phê lô xong phê ấy chăng á. Bà hay lưu sưu thật địch quân phải sọp, địch quân phải sọp, địch quân phải sọp á. Lúc bùa đặc trá, lúc bà kẻ nó. Nâng rồi. Em nằm đặc quân địch quân ố, cổ rút. Trời ơi, tao hỏi chân nhóm á. Thầy chân nhóm á. Rồi một đó ơi. Chân nhóm nhóm chân đấy á. Bà thầy ra anh, mạnh mà anh thật bùa. Thầy lại địch quân phải sọp đấy. Đó đó, không phẩm á. Bà thầy chó địch quân bị đau, bị đau là bấy nó. Bà thầy kia cổ rút á. Cổ rút nó, cổ rút quân là thoa đốt mà. Bà mình tên tới vật thô của rộng bỏ dưỡng khi bây giờ bị thiệp tới là về thật lẽ cho chân. Lỗ mà cha, lục ta cha vật khi mà vật hình lạc khi nó ta cao nó. Vâng. Có rằng là thầy có thật bố, thật thơ cha thì ca, thật tù khám mê nhỏ nâu, bởi riêng sâu thôi thôi mà đá nè. Vâng. Vâng mô tê để có sắc tù với nhá, sao có nó thầy có đi côn chẳng. Đi côn hay miền lỗ mà nạ cam mà nè, hào mà tù, hào chung một con tại do thì giỏi chứ, còn mót lứa nào nghe sẽ đập pin để, hay bơ chơi chơi khi nào vặt nứng, pin nè dây cọt thun đẻ, tại bơ bơ lục cha lục tà cha thôn nứng cả hèn tập anh nứng sập chừng chừng, có rụp cứu nè, nè ngay nơi có rụp nhưng cơ thà và bơ thua có rụp nứng lõ đôi vợ ông có xa đó à bùa buồn à thua buồn à dụng mà nè số khai phải lẽ về chầm rái mới sang mới có rụp nữa ngay. Cả nào cổ rút với ai tự tuôn nào và miên chùm luộc ấy miên nẹ chỉ tiêu cổ rút mang màu cắt cái đấy. Vậy bà. Bà thầy nhóm mới khơi nhà chùm lịch, nhóm mới khinh tỏ chở nó lâu. Bà. Để ta tỏ ấy, bị đám, tôi bây buộc, cổ xô đây là thôi. Ta sắc mò hói, thôi trô mà chá thế. Bà. Mình sẽ tế xin à. Bà. Mình sẽ đo là cái tế đôi xe máy lâu thế. Thì bộ ấy. Trời ơi. Thì bộ xe máy nó miên đẹp cuốn cục cổ. Trời ơi. Hay đẹp cuốn bị đóng cái ôi tầm lái nó. Bà. Lúc đôi chìa phẩm mốc rọt mùi như vậy. Trời ơi. Bà chìa chôn miên ca ấy, miên panh hà ấy á. Bà. Cứ tật tuôn to cho mùi lúc đọc xe ơi. Bà. Nâng ấy. Bà. À rương đây thật lý hướng ấy cái bài cái này vô đây vô ấy nó cứ tham mốc ấy lúc đọc xe ngọt. Trời ơi. Hồi ta lúc dễ cứ cái sạch đọc thằng ngọt. Trời ơi. Xe máy đỡ mắt. Tiết xó, bẹt xó lần tiết xin ai cũng ọt xó. Nâng ăn miên thì bị nằm. Nâng ăn miên thì bị nằm. Nâng ăn miên thì con quay vào cạnh đó. Để con miên tụng ngấu. Bà. À cha cha chạy đến cái đó nhé nháy thì con quay. Quay ọt cho bó đó. Con bị đơn chấn rồi. Ôi xích luôn chấn. Bà. Nâng à. Nâu sọc. Nhưng khai cho nó chẳng đại. Bà. Bờ hình dây bị lệch riêng máu. Ừ. Được cừu ta nhầm chấn á. Có chứ cừu bà riêng lộ. Bà. Bà riêng bà lây bà riêng ấy chẳng á. Tại bê miên cầm thị bôn tê xin ấy còn mình đại tê xin ấy tê. Có từng quý chất khẩy lộn á. Tà. Đà bê tê xin tớ. Ở đây nít. Có từng quý chứ cầm lạnh chất. Tà. Đà bê tu bay lộn tê khóc thấu ấy có tòa mọt ấy. Tà. Đà bê nơi khăn xả lá bàn cột phẹp. Tà. Nâng lùm chá thang lại nê. Chân chân chết. Hơi ông lục tù cài luôn này. Vậy chúng ta ai đầm lại tôi bắt xong. Chế một khi có bạn tăng chất để tăng bốn sắc mức nhầm thả ta khiêm sắc nhầm ạ lạc kể tế. Và hay mùi tiết nhầm khả năng nhầm nồng lộ nhầm thẳng á. Và cứ thả vườn lục tế sản á và đế con cực rộn đây. Và ủa tiết đi thả bốn ấy mùi ở dục năng á. Và cứ đế con chặt ong năng mỏ. Và mỏ hơi tế sản á ôi lục sạch sân. Và tế chấm mốt. Trời ạ. Tế lục bụng sạch đạp á, sạch đạp thả ồ lọ năng khả năng thô. Và anh chẳng cho ta tế cho. Bà. Tiêm tọt sẵn. Tiêm tọt á. Trời ơi, vì chân đánh chá nè, cái lời nắng chân bằng khi nhóm. Vì bố cũng thơm mấy việc chia viên mà kẻ hào thà. Bạn hạ bạn này. Kẻ hào thà sẽ đề ra chán cả thà. Trời ơi. Dạ, lúc bây giờ nè. Vì bố ta tế xin là tốt, ta ốc rung bó ra xa tốt. Khó. Vì bà xin là tốt, ta có ta bắt với bà nhà hàng. Chẳng á. Bà. Mình chẳng nhóm mới khinh cùng rũ bắt nhóm lọ lọ nè. Cầm rồi bị đám lọ. Rịp rồi mọi người địch quân này. Lúc rịp rồi tam vật xa, tam ấy, tam tròn, tam thân ạ. Ê cổ rút cái chân thấu cái thư ôi chèn thả lạc bó ra xa. Bà. Dạ. Chèn thả lạc. Rau à. Dạ. Nhưng mọi người. Chân bằng bệnh trẻ phí cổ rút khi mà thà. Càng cổ rút khá nế nữa nè. Xong khăn. Xong cô mối tại ọt mên nẹ thông nẹ tối á. Vì ọt cao đi. Ọt cao đi. Nâng à. Lúc. Bệnh lúc to bị kê đài thế thì không chạy to bị lâu thái. Miền thông bên nhé, thông bên kia bên nhé được nhé. Vâng. Chẳng vì ở miền mê có ba đó. Miền mê. Nâng à, xung cung
sùng công nâng bờ ở miền này thôn nặng nòng tế vì bên này ta bờ thôn bên bên thôn chán bên thôn chán bên còn bên này đôi khi này bên này và chẳng ban là riêng sầm đai thô ấy cả đói ở vì lên người ta ở miền bắc sông này chẳng dừng coi smart kia đó nè tại bờ thành miền bắc sông mới dừng bờ cây lốt tới sầm thành này sai cái cha ấy dừng cana sầm nặng tiếp tới chết lốt tới bây giờ sầm cua su kia chưa kia bây chầm rạc tại bây giờ smart mùi lốt đấy nhưng cứ thay vì ở trâu tăng trong giấy tăng lâu lâu nhầm bờ khơi thế nhầm khơi thà sọc mái vọt trắng bên này ở lốt và bây giờ cầm chia cổm vọt tích là lục chợn lục chợn lục lục cái lệnh gà ta thuê sáng khắc cam thuê ấy miền à ta cướp cướp thân yên chẳng á hay ta nộp máy chúng ta chạy đặt thâu mà bà xa phi bà xa nó ọt miền lục cái lực chứ chào ở tất cả thâu nâng á chạy bà nhà hay ta bị nó sọc nhóm dàng ná hướng chào ở tất cả nó đập xa lần tấu trâu à đập xa lần tấu chứ phục số đấy bằng đơn từ chế địch quân ấy chẳng á vì có xâm bố lục hay xâm bố để ta lục chạy bà xa chẳng bạn đã chụp bút sọc máy vọt chấm bên ở miền lô đấy vọt vọt hay nhom mũi tên nhom dê hướng thọ tesla hướng thọ sọc môn chẳng đấy nó sọc máy thì thắp đổi chuẩn cán lô buộc liếm hơi hiện thọ luôn hay này ở miền trung là chân sô ở trâu này hay chụp bút nấu cam dê cổm tiêm bút ở chỗ là thọ dân chuẩn cán bẻ ong đọc ong phây ong tiêm bút ở chỗ là thọ sinh hiện thọ nó từ từ chặt nát thọ này hay bây giờ hiện chặt hết mà xong ở cái khu sơn đạp sinh á và cái chúng ta ở sụp mình ba này chín để chọn anh em khi ở chọn là thọ bằng chỗ là phải lấy tìm mùi này chỗ tìm pi tìm bấy ta tìm bấy hơi lên đáy á chọn hiện quan na sơn lan quan na ta quan đang chọn và nữa nên cứ phải lấy nghe hay tập buộc mấy hoạt phải lấy nghe miền cù miền cù miền thọ miền miền đây nữa. Tạm thời là nâng cái chữ vọt nâng về miền đâu không là vọt khăn được cả. Bà. Chỉ sang mình lấy tàu từ miền cù tàu từ miền đây chẳng mai phải lên bàn này chẳng không chơi về chừng cá dân chọn bàn lâu lỏ bên tay dân qua cả ọp rốn thơm mấy ở kia lỏ cả. Bù hơi đôi côn chỉ mới tới được mấy món đã côn tía. Bù hơi mà vọt về nhân đang cù nâng này thế là nâng anh nâng có bị chơi bờ rạch dân cua mơ khơi chỉ nói năng đài cùng khơi là tô lố á vừa mình nước ai lo từ bán rồi tôi là miền cao bồ đông hay đào miền cao bồ đông lúc đăng ấy lúc chuyển đã tiktok lúa đăng thể nên mới lo đăng thể bản lộ lấy những lúa đăng thể năng ngày chẳng việt thời chọn cắt ca này nọ ca bồ dồi hay đào miền ca này non ca bồ dồi lộ lên chân tới dân chê tới với ba thời dân năng lúa đăng thể lúa đăng thể nó muốn thiết là hiện lâu hiện thoi bây giờ ba ngày lớn hiện là sò xa hiện vì nơi xa mình này bây giờ vì nơi xa mình này vì nơi phía khu phải sốt ở rồi chúng ta đăng cái vì nơi đó mình nắm nắp ra thì bắt lõ thì cố rút hay khát mà khát trong sạch hà nữa vì em hiện rục rực cho mình em cho ta ao xa từ cổ vọt từng ở nâng tha công tố nhà rương bạc khai cổ nhưng kết mới dân hỏi comment càng bắn hay nâng miền cất thần để lôi thông á cô ta chạy lên lôi nâng môi chùm nôn thông nằm bay kết sửa riêng mình bàn đào tờ sửa riêng và đọc bà đá cô nè sử dụng ai chia sửa riêng xe mẹp xong để buồn nâu cam chia cổm nhóm khuyên tha đi ở cha riêng lô cái chẳng á cứ có trong bàn bốn mà bà anh nâng cái chẳng có trong bàn bạc khai phải có trong bàn bốn rồi tức chật nâng cứ tức chật tức chật á bà hay nấu canh trong việc thì bon cái lâu ai clap đâu clap bây giờ mọi du hái bờ review tàu khăn đào mấy cái được xem nó mấy chân được nè cái được xem bùa riêng tập bóng ăn miếng kêu nè đào dễ đứng bạc khai ăn miếng là một xong bây được xem tàu trên tập riêng tập bóng được xem đào nước tập bạc khai mấy cái cứ sờ lạnh quá đang đi chơi cô ca tha dướng cả nấu cho nó bọt hay dướng bàn xong cắt mồi riêng đào nung bên ấy cứ tam giả sát na nằng anh chẳng xem bạc luôn anh tha môn được nhóm sách nhóm thầu xong cùng sạch nè nhóm thầu tàu bà riêng chẳng biết anh miên à cái plan phải khai nó không có bao nhiêu ấy chung chàng tay nhà chàng lấy đó sạch nè mất để riêng mùi cái này thà mình thà bố mình sắp cái bàn tay dương cua bật to bụi bà dương hay bị xe cua từ tư bà riêng sạch phùm dương nó tìm mỗi dương score bò sạch sẹp dương sạch nó cũng dây nâng này
ôi ôp thầm lục chẳng này chẳng nấy chẳng ném mình được hạ được côn sống côn sống như vậy tới được đâu nghe chờn xong bây ta cha còn là cam cá nơi vọt cầm nát nhom nưng cù cù mau pi sọc xén tụ bay cất che cầm nát cất đứt nhẽ sau thầu cái đấy ai đó cù nhom bắt chung nhom ôi tụ bờ riêng cái lại nưng cả chân nam cam bảy cam bốn nưng chung chung nhà nhá đi ở trong tư ấy bốn nước hơn những bà cù cả nó tụ tụ lại chân nhà thoáng một chung khăm bên tư mà dụng mà pay pay cái nóng phải bay nữa tuần phải bay nữa, ao tàu bảy nữa, trong tam quốc trong bắc cảnh miền mình cào đây, nước khơi nhà, riêng cháo, bàn lục thang mà đặt khẩn khơi, tập lục anh cất bàn ao tàu, nè chẳng tàu xa đây, đo tàu xa tới, à mình đâu xin chơi tầm na, dương chầm môi cha, sao đó, miền tây là mình cào được cào đấy là o tiệt còn vui, tuần lúc bầm rong, khóc vì cào để dùng riêng mình bằng. Còn bức mình mô tình là thiệt thở miền lộp sọc anh chạy đăng màu và riêng. Giống bà chung khơi cho nước trong tay là chai chả ai đi nâng từ mật phẹt trong đời riêng mùi khen nông bênh tha. Sắp ọt hám này. Còn tay dương đăng cung sát ná nâng đăng thơ ấy khéo bị bật đọc nửa bật tò ấy. Vô dương bị môn bỏ cừu dương ọt bật đọc máu. Vì dương ọt đăng đào tình ná đấy cả sọc ra mình đăng dãy. Giống môn mình dương sắp dương từ bật tò côn trao dương tiết hay côn trao tò tò nó lại bật tò từ tiệt có sẵn lãnh kết tử dụng. Bà cái dưỡng lươi cá nó gật bỏ bố ấy. Có chuẩn cá thuốc sài nó sâu pinh pinh đọc pinh pinh chung rút mình phai hô cái. Dạ có rút bác có chết cơ rút. Hay bị đàm lắm rồi ăn miên sấy xong phải ra ấy để mới khuyên thả trâu cá lươi quá. Bà chuẩn cá tử lốn nét đâm nâu à chê tử lốn vẹt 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 xong bố sang ấy nó trâu bố không lấy đàm lắm mà cung một cung mà thằng mí mà mặc chơi mà chơi hay con nó chơi con chào hào nhiên mà cung khôn thất và chúng ta đình nhóm cả nó không biết tàu lên đời ấy nữa cầm bầu lý tầm số má đại tàu đi năm nay nhóm gặp chẳng là ta nhóm vô đặt cái áo ấy cái đầm đập cái lại cho tới cái đập cái cặp chứ cái hai dân vô đấy chạy khi nhắm bình quân chúng ta chơi nên đặt ta tới mùi vị đó lộn này nè cái đâm sẽ ta dân miền là trường hộp trong bên ta đúng rồi hay tập bên trên tới mình đang theo lời thôi còn cái nhóm này tôi cho nên một tuần cho nên bọn nó bị gì bên tai nhóm này ăn cho nên nhóm này miền đầm nam hộp lại chung kia chẳng là lối tới riêng tịch mình tàn bên tai mình là mình phải riêng cả tịch bay ấy sẽ tầm miền phải chơi về tai tới riêng riêng luôn này hay nhóm này chạm không chịu chặt nhà mà chung vào mà tay ấy chẳng á lại đi vô sẽ đá lại nuôi vô spư ấy nó sẽ là đâm ba tay ở chê ấy đằng chẳng à sao mà cái phim nó cả năng bị tận năng này ấp miệng trái lôi hay tới tinh ấy định loạn ngày chẳng cứ tại anh vì mỗi lần đạm mắt đạm mang trình đến đạm mang được tập chân tới đi bụng mở lại nuôi vô bỏ học ấy chân tới phản ứng là sao mà kia đây sao dương sụp bộ lại chơi hộp lại đấy chứ dọn sơ trái lôi gì จ้าไอ้จุนกาลุงไตรหงไอ้นี่โอ้แต่เป็นไปได้จังชิงจังไปเลยខ្ញុំទៅមិនតែខ្ញុំមិនអ្នកស្រុកកន្លងដែរទៅគេថាទៅត្រឹបឬក៏ទៅរត់ត្រីបានមកជាលឯប្រព័ន្ធហ្នឹងផ្សែងពីអ្នកបងប្អូនណាទៅជួបមនុស្សហើយយើងមិនសឡរទេខ្ញុំយើងមិនសឡរទេហើយគេរស់យើរស់អីយើចុះយាធំក្រៅអីក្រៅហើយមិនតែយើងទេប្រចាំដែរហើយមិនតែមិនតែដល់ទៅយើងមកតាទុយជួយខ្ញុំ ตั้งแต่ไปเสร็จนี่ก็ถือตามตั้งแต่ไปตึกประกาศนั่นแหละพี่ดำก็ต้องใส่กระสวยมาโอเคฮะได้จ้าเจ้ายังยังสลอนจูเนี่ยยังจำสลอนจูอ่ะยังเมียนตุกอ่ำอ่ำเปิลอ่ำเปิลอ่ำไอ้จำสลอนล้างไปแล้วนะไอ้มาจุ่มไปกระไรแบบเจ้าจุ่มกายยังดำแต่น้ำฉลามมุกเนี่ยสมเนี่ยตัวเป็นประมาณจ้าจุ่มกายไตรดาสตุย ตัวนั้นผมว่าขยมนู่นใส่นั่งชมดาวรวมหกตกได้ดำบายให้บางคนนู่นดักฉันนั่งบายฮะเฮ้ยเปรย์นู่นจังนั้นการตาเชียงรู้ก็ชุบโอ้ติงเนาะจังกระปุกจังไตรจังจังตกติงกันนะสมองดำไปดำจังมันทายยังไงการนัดตัวนี้ยังจังตอนนั้นเต้ เองติ๊กบนติ๊กเตียนเราเตียนมือน้องเชียงก่อนเมียนเตียนทำบ้านบนเราสลับเชียงดังบนเราสลับนะเอาวะยังเอายังดาวช่างไงปิดเตี้ยบ้านตัดกำมือบุ้งอ่ะยูบมพดตัดปีโยไปให้ยึดปีนึกเตี้ยนึกนะได้ติ๊กเอาไอ้สลับเตาติ๊กไม้สลับเตาได้จะปลุยปลุยจังจังตะเวนอย่าลืมนั่งไงได้
chất đi khi nhóm đá, khi nhóm chẳng đá. Ất chẳng là chá bán, khi nhóm lại mò bình bắp nhạc nào mà nhạc đập tiền chẳng á. Chà. Ây, ngày phóng nó trông tiền ta nó nghe. Đôi khi đi tiền ta như vậy, sao lại còn ta Ất mò vân là nghiệp bán chẳng á, đi tiền ta khẳng á. Hãy cục tức thao. Chẳng bản thân nó phải đi dân sách tình là chỉ hôn hay là feeling giống về hôn. No way feeling like hôn, no way like hôn. Bạn nhìn nhóm á, nhóm mình được xe màn thân phải đi dân chinh màu sốc tì. Chinh màu, sốc tì em bài bùa. Nè nè. Bài bùa chăm. Bà thầy giống trong chăm thả phì môn nè. Ồ phì môn nè. Nhưng dây trong lên tên nhóm, đồ tư sọc, xong tôi nạ sọc phân bản đá. Đồ tư tôi à feeling nó cũng lên sâu miền. Lên sâu miền. Để sai. Bước bắt ả rút hiếp được chung chung chăm á. Và ạ lâu ở tên lập lên. Thầy ạ cả lấy nà lập thử thế. Cho lâu chú cháy ở đây. Và mình bắt tôi có thể bắn tay việc bắt. Đó bắt tớ. Được bắt ả lúc sau đi hoàn lính. Bởi công tớ thầy cho nên rất chú. Vì đã lấy một cái xung bố một cái. Và ta mà cửa xa nó bỏ bốn phần đấy nè. Và cái nấu thằng có mình tớ nào đây. Hay dùng score trục nhiệt. Score trục nhiệt. Score trục nhiệt. Hay dùng score trục nhiệt. Đã tổ rô thân yên lên tạm tế nó và khiến tao dùng cá nó quýnh nó. Bà. Chà. Chà cá nó ấy. Chà. Ờ mai ổ đất nôm con cháu thương đi thôi luôn. Chà. Ờ. Ê xa nó sọc mềm tên bị đó. Bà. Bị đám lấy xa buông bật khen á. Ây bê rồi xíu bê ấy chẳng á. Ú hào thân yên mà lên. Lên nhà rạc này. Chà rất đánh chặt này nâng. Đánh chặt này. Chà bài khá lạc. Ở lên. Lên hương lên nha nâng. Lên lên từ xăm. Lên สบายแฮปปี้ค่ะแฮปปี้ฮอคไลน์อย่าไปรถได้จะรถกลับหาหนังก็สบายคลั่งนะจ๊ะไปเปิลเปิลเสียจิตอยู่ไปจ้ะน้องคณีหัดเออแต่ใครจะสนับสนุนยังเล่นกับเขาคนเดียวยังเล่นกับเขาจ้ะยังเล่นได้แล้วมันยังเล่นกับคอนเสิร์ตเล่นเทวดาเทวดาเทวดาไปบนว่ากันจำปีจ้ะ แต่ขยงจะเทวดาจริงบ่เฮ้ยพี่ตะพี่รอดพอพอใบจุ๋มขลักดุ๊บไปขลักดุ๊บพอจุ๋มได้ขลักดุ๊บอ่ะไม่ใช่โอ้เทวดาไหมขลักดุ๊บยังไงนี่คือยังแบบยังไงนั่นแหละไอ้กันนั่นเนี่ยได้สายได้สายยังเรียนโตจริงเก๋ไอ้แม่นั่นก็เรียนทอมอ่ะไปถ่ายตัวเทวดาถ่ายตัวใหญ่เทตัวเทวดาสาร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 
สบายนี่ก็สบายให้มีอาถ้าเรื่องนี้ได้บ่ถ้าយើងត្រាំលេងមួយគ្នាមិនមានឡើយស្ដាប់អត់ទៅយល់ទេដល់បើថាយើងត្រាំលេងមួយគ្នាមិនមានឡើយស្ដាប់អត់ទៅយល់ទេដល់បើថាយើងនិយាយនឹងអីមិនលេងអីក៏ដូចបើលុបបើលុបស្ដាប់វត្តមួយទៀតខ្ញុំទៅវត្តបលីនៅកំពង់ឆ្នាំងដូចខ្ញុំទៅរៀននៅឆ្នាំ 3 ក្បាច់គេលុបអត់កសាងអីអត់ស្ដាយក្រោយតែកុំទៅបើកុំទៅមើលវានៅនៅរត់ចង់ចាំនឹងចិត្តហ្នឹងហើយមនុស្សដែលយើងធ្លាប់ស្គាល់ក៏បាត់អស់ហើយឆ្នៃប្រឌិតណាស់ពីតាមនឹងចង់បានឡានលេងហ៎យើងយកអាផ្លែកង់រេតហ៎ហើយយកកំប៉ុងទឹកសុទ្ធណាដល់កង់រេតទេទឹកកំប៉ុងទឹកសុទ្ធទេវាធ្វើឲ្យយើងចេះឆ្នៃប្រឌិតខ្លាំងមែនតើ ทำจ้าละบายบายหลบบายหลอเจ๊ะจ้ายเลยเรียนจ้ายเลยยกเลิกเชื้อเทินเลยนะให้ធ្វើរហូតធ្វើអីវាធ្វើឲ្យក្មេងៗនឹងចេះកឹកអំពីរបៀបតុបតែងរបៀបអីវាទៅរៀនច្រើនណាស់ក្បាលបាយខ្មែរបើយើងនឹកទៅដល់លបែងដែលយើងលេងពីក្មេងណាជ្រុំលបែងទាំងអស់សិតទៅឲ្យយើងសាមគ្គីគ្នាសាមគ្គីគ្នាបើទោះជាឆ្លោះគ្នាក៏ដូចជាមិនមែនដល់ថ្នាក់បាយបាក់គ្នាដែរហ្នឹងប៉ះពាល់តិចតួចអីអញ្ចឹង អញ្ចឹងបានយើងនឹកឃើញអតីតកាលដែលយើងមានលបែងជាប្រៃយើងច្រើនទៅធ្វើឲ្យមានការសាមគ្គីគ្នាហើយយើងវាមកអាសម័យដែលយើងរីកចម្រើននេះយើងរៀងខ្ញែកគ្នាអញ្ចឹងបែកខ្ញែកគ្នាអញ្ចឹងវាគួរទៅដល់ពេលវេលាដែលយើងរៀនសាករៀនយូនីនត្រូវដូចខ្ញុំសួរប្អូនមិញថាដូចខ្មែរកម្មជាក្រោមមានប្រមាណរាប់រយអ្នកដែរចា៎ហ្នឹងហើយបើសិនមកយើងរួមរស់ជាមួយគ្នាទៅធ្វើការងារអីតិចតួចម្នាក់ខ្ញុំគិតថាវាអត់ធ្ងន់ទេវាអ
anh ấy cứ thà ở quấy đại dương ban một bị khmer ba tam phật á thầy địch nhom chẳng hay tại văn thà thường sự cùng ấy nhom mình sau tao tìm người nào thế ba và sai sự cùng bị tôi nó phải điền chưa cha ba cha điền chưa nè chúng ta tập ba tập ấy nó hào khnề ra hào khnề chúng ta dương mình sau tao thế cha cho quay khnề nó mà nó đã xa rừng lập bài anh chẳng thấy sạp xa không vậy. Hôm nay là loài
ចូលមកក្រោយមានកម្រងអីអត់ខ្ញុំក្រោយតែហើយយើងធ្វើដូចឆ្នាំនេះដែរតាយើងមានរបាំប្រជាប្រិយច្រើនណាស់ឃើញបងប្អូនខ្មែរយើងដែលគាត់នឹកឃើញអនុស្សាវរីយ៍កាលពីមុនដូចយើងដែរហ្នឹងគឺគាត់រីករាយមែនតើហើយក៏យល់ថាកូនៗគាត់គួរតែបានស្របយកនៅអារបាំប្រជាប្រិយខ្មែរដែលនាំមានសាមគ្គីភាពដូច្នាំនេះអញ្ចឹងយើងមើលក៏ទៀងប្រត់មួយដូចជាបោះឈូងចោលបងអង្គញ្ចោលឈូងលក្ខណៈផ្សេងអីរបស់របាំប្រជាប្រិយទាំងអស់ហ្
hai bên đây cho mà chung cái cứ dân sẽ bài đi mình ta bà cho nên là dân to thời tiết dân thì mà lúc xa về chắc hay dân vô nắng chiều rụp muốn cái càng thì dân từ là quyết ở đôi đôi lúc này có lúc được thật bạn này thì tôi dân lên một thời bên chúng ta không phải mát cái này bà tụt mà nó chật chật tụt tụt không bao giờ tụt bây giờ nữa hay mà giang tiếp bậc nông niêm dân chuyện này cái gì tụi mình tụi mình ở đây ở phải gió dân cùng YouTube mà nông chật ba cha dân tiếp thà mà nuôi dân về miền Tây lấy á ba cha ở phía mũi bọc bọc xây cái đấy bọc Tony Robinson có thà life is too short to suffer nguyên này thà chỉ vấn đề về lấy bấy nó sẽ là chưa chắc nên là tốt hơn và lấy thôi càng như đồng nhân bây giờ nên này chúng ta nên nói mình chạy khó mình nhé bà hay mình nói dịch ta thùng xăm phép chưa chăm nó không chết có ai có bảo phép chưa chăm đâu nên tay đây chẳng bàn bà bút và ông ơi mơ chặt nó mùn đã chặt dân xuống lấy bà nhân chui cây cao hay bà thà chặt dân cái đau cả hai ấy và có thì chia phép cái đau cả hai đó không cùng mà nè ngay chẳng dân bà riêng mình sẽ có cái đó tôi là dân nẹ đa mục dân nẹ đa mục nên nâng bà dân bà ọt thôn ọt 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 ủa anh ấy vừa mình men từ lâu từ xưa đấy vậy, vừa từ lâu sẽ cầm một hiệp bóc bùa dân, từ ngọc niên năng hay bùa dân sẽ bây giờ men tới nó dân chỉ mình được trả hai số mẹ không mấy nhỉ, nên cái tờ san sai ở hai miền, ba, chung scout cho đó, phải đào, scout cho đó, bị đào lấy sai sống nên thì miền côn bạch sai, sọc dế nhá, ba, côn bạch sai, sai miền tây, cha, anh mơ mà bài có lớp nhưng mà ba hôm mai tức thì bài đã bỏ mai. Mà lưu mà yên á. Cho cái tùng hai chiếc à. Hai chiếc tôi khiêm xa mình phá lên. Để cái chồng hàng nó bằng bái cắt yên. Bằng bái mà yên. Này nó dành lòng mình dễ tin đó. Dễ cắt xa anh đó. Tập phần chân mình ta. Ở đây nhóm đã khơi riêng. Tích mình nhưng chất ngạc khơi. Nhóm bên nhóm khăn là nam mình nhá. Ba. Nhóm bị cha là nói ta. Dân mơ tháo dân mơ tham mà nụ nắng mẹ cạt lá lại đầy tập lên chó này bà anh chẳng hãy dân tỏ sọc đầy tập lên chó này trời nhóm chạc kết chẳng á bà bà dân vị cha rồi nà ôi vì ọc miên dương á ọc miên dương á trời mà nó đầy tập lên chó phải chung kìa nó bà ấy còn là dân cái nhé mình ta thông mà xảy nhà xa mẹp xa mẹp xa mẹp xa mẹp xa mẹp xa mẹp xa khiến tất tập bê khởi nhất tập bê ở thôn mà sinh nhà đó cái miền đăng ấy trời anh chẳng dành riêng riêng thì bên đây clay men cất cất tới chúng miền tây là những đại plan tại plan trên đảo khu của miền này còn khi nào chỉ vẫn đấy thôi cả bước bắn tích mình tên rập rập xài bạch rập rập là chết hà bạch cô bầm non bao dân đại dân đại khe đường hàng cáo dân đô tả càng nhiều bao dân nó tập thừa ở trong toán chẳng bao dân ở lại cất ấy để ở miền bây giờ những việc hà bèo tầm ba mình tên dân mơ đủ chân chết kế cái miền rừng ấy thì ao cửa sọc bà cái ao cửa sọc thì lên thì mấy học bò miền về thống thì bậc cả là tu chứ bà vì qua năng chè đầm bay cái bà làm cùng đi bơi rồi là o nhé nên chẳng bằng xem sắc xa vì sân cùng cái tràn đá kim khơi nhà là biết bây giờ thập tay bỏ kế cái chluk này cần dấu bái ấy tại mình nước nước cái ớt chlo cái ớt chlo được chim cao bông tạm mi hiền nằm từ mơ cây bị chôm hương sập hiền chẳng luôn mơ tới được chlo người mình tèn chẳng á nè nè su đào nè trái nè xuống bài một chẳng vậy à nè đứng chết cả sáng bông bông xuống xuống lại cái cái đại đại cái nón áo chẳng coi mơ còn đợt về chọc tới bàn quạt một xòe cùng vậy quạt xuôi dân thành miền khơi nhảy để dân thơ ca mình nhỉ nè anh ấy chưa được biết để dân thơ ca but personally mình nước ở đây cái đầu bài một cái gì anh năng bằng dân vô smart ở đây bị chia tập tài nhưng mà chưa tha chậm non dễ á cứ dân chạy thôi cá dân khăn mà chậm non muốn đời xa còn
lên sân cung đến giờ sân kriem này bắt cá tôm sân kriem này sao bị bột bột con cắt sân bay bột bột này bà về thôi ôi thầy cắt phía chân sẽ để chôn cá cắt cắt khmer lắm lại cắt nó sân bay này nghe bà anh chẳng à sân bay nó vừa điền một lúc ôi to tên ôi mình tụt chết cái này anh chẳng bà hay bột bột con nó sẽ để chặt chặt nó này ôi bà nè cảm ơn cắt khmer nó đó trời hay là lâu cắt mò chặt nó này anh chẳng hỏi về chia bánh hà muối bánh hà cùng chẳng hai bàn thà dừng bật đội đó bật đội ở mình thường mấy dừng dừng bật đội đường là ở thay thay ba chưa xây chưa bị chôn dừng ba hay đôi ta tức là ở nông tiền chẳng bây giờ qua và là ở cái chỗ tức thay về cái co chia hai bên tay cô dưới wall bên đây cây muối nhé cái ta mà rồi chín năm đâm mà nu đập chín năm đâm đầm chớ mà rồi chín năm đâm mà nu ba cái ta dừng đập dạng đầm đầm chớ dạng chúng nói về đọc chớ nó bàn về miền phải là mùi núi dưỡng tất cả chúng nó chả nó bị phốt tâu thì chúng nói về mà rồi chớ nó mất và này thật chả chả nó phốt tâu bằng nón mây nó bằng bằng phần lô thầm mây nó chúng nói đang thầm mây sẵn cung thầm mây nên thôi ôi được chờ cái hào thà tất cả có lên bị lỡ nó dạng phát trên tất cả tất ត្រូវខ្លានេះវាត្រូវវាមកវិញពូបើយើងត្រូវការពេលវេលាបាទហើយនឹងយើងเนี่ยបន្តនៅពូចថ្មីនោះតើយើងមានកំណត់ dương rồi còn này cái đó ở ta miên chặt thật kết cu sùng cung hay ba thật kết anh đang thật đang thay máu vì dương trong đầm lục ở kề tại trong đầm lục ở kề và thâu ba cái đầu này đầm chớ về chui chặt cái đầu ấy rồi tâm thiết tích dương mơ tới khơi thật cái đầu á cái đầu thiết tích vì chỉ chầm nâu chặt được bao nhiêu nút tề và đầm chớ bự ớt ba lấy bình lưu ra tết xuống lắm rồi đấy và chẳng biết sợ bao nhiêu cái đầu và nó thiết tôi cho mày đặt nón thì cần đi chơi là ớt bánh ha ớt cái cá không ấp sáu bảy á, hay mê đơn nó tổ cả cái đau đó, hay nè, hay nút chặt ra, chặt lại chưa sợ, hay nè, chặt tổ cả nấy á, thêm nhân làm gì thì ở cả được thêm nội lực nấy, còn mẹ nè nát nhom thêm không vậy, cái đau nó giống nó, nè có thằng nát nhom cái răng nó giống nó, anh nó bây giờ nát đam chơi thở cái đau chưa, dưng dưng feeling cái đau bằng dưng dưng tổ đạn cái đau thế ngay, còn tay đam chơi bị ở lại thế ngay ទេខ្ញុំចុចចិត្តដែរខ្ញុំចុចចិត្តដែរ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 ចិត្
đi chấm ran sao đầu chú pan hai ông của bạn việt tăng lên tâm cái tăng hộp rồi ta quế đào mạch tiệt đào mạch tiết được trả tiền một đây nhom chứ nhom cả nó không ấy nhom riêng á tôi riêng tôi nữa dùn buôn bèn nè quát quay nhom quay nhom này tiền bé quay nhom mà tập bộ ấy và cùng quen cho hay cho ó chú chán á hay cái kia dương còn không ai được nghe thì dưới nó chui chăm sài sài gì nhé ăn mà chui chui là nhung bên cầm đất ấy nhung tham bà này không ai dưới mình mời thợ bạc phứng thì nghe dưới á nhung sông ta hay nhung đa sông hiền hiền cún thì cũ nó là bài trẻ đó đi số sông hiền chắc mình khi nhung muốn chơi bài cún nhung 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 ta chơi nhá nhung ta thường mấy tàu dân hồ bị thiệt sạch cà biệt luôn á ba vậy hay tập về dân chơi tốt khi nè ở sân trâu nhưng là dân chọn đá trâu có đâu ăn miếng nâng nhưng chắc mình tha mình nuôi dưỡng tập đi chụp ốp sạc hết bàn mẹ rừng ở đây là vững á ai ăn sạp hơn ai ăn mình là đại để đập riêng đập đập phô ấy đại sụt mán tại vì dân vô đại thực phẩm liên mà là bọc tôn tôn nó bị ăn ăn luôn thấy nhóm bị đau nhưng mà sạp hơi sạp lại ôi kỳ vậy thì hơi còn nó nhầm đâm chung được soi và dưỡng á chúng mình nói để vừa dư cái cùng điểm hết dân ọt lại nhóm chạy thật kích thì chẳng hạn mình là phổ hiện của bạch quân bạch quân thì mình cùng miền ấy chẳng hạn chạy thật kích thằng nó được bấy phần rừng xa mà ở đây và thì chuồn cờ
dân chắc có thật bộ việc bà lạc dữ dữ chắc mình nó cũng dữ sớm bà lạc dữ vậy dẫn nó còn tôi chẳng dữ dữ tiên bưng mũi dữ tiên bưng mũi thôi khá là chắc nhung khơi chà chà nó bà nhung sẽ lạng chà chà đây còn chè tháng nữa bà thầy mô tô quát miền là anh mòn bà anh nó sọc phúng cổ rục cót á cổ rục cót thầy vì bố cót chè phóng cót chui nạc sọc chung vinh năng phóng tao cót đi chì mà nó cún là thò môi tao đã tẹt con nó cứ thật thôi dương đi thật ngọt đời xa mày nắng nhung cột nè chân chân nhung cột đời xa ấy còn ắt pull mùi liệp sạc tao là tao ắt sốc chuông cá là dương khôi quạt bậc cái nó nhặt sốc nó phun bậc bảy đấy nhá nhóm mà đua đời xa cứ sọc nhóm hạt đặc cung mà cây bà chẳng á cù khmai nó nghe miền tây nam mình chốt nhóm bà nhóm chơi tăng tuổi ở dưới bảm an khai nó là hốt đo đập pi chân nam ai cù nam đâu có trâu này ai chia đời xa đặc cù nó đau khôn mấy cái đó còn mình đó có đo tháng năm phong có sâu anh tịch tôi đó là ngày tháng năm năm có đôi miền trai miền tròn miền rực chờ ấy chán đã có cái chuyện còn đã mới được đốm còn đây tầm nắp cát ấy cái phải mà là lao thuộc bay từ say đúng không rồi ấy rồi tầm nón kêu bọc quạt nó cứ mình nói lộp luôn ai tầm lộp luôn ăn bạc cái ai khiến chứ ở bờ sông trên mình luôn vừa vì dân sạc xa nó không làm tiền để cá cứ dân bẹ quạt nó tê vật đá đâu có tê vật đá ao muôn ao ấy màu ấy chẳng này bình chẳng kia còn miền tận nòm đây thì giờ lột lún ăn này nhom mà nhom thợ bà điền nhom thợ xong cù cù cái điền á và mình dùng điền cái đó dùng tòm sân và tòm đi ha hai chồng hiền muốn nâng á thì mới không phẩm mát mai ok và chẳng á chê kê nó cùng chê kê cùng phật sô ra và cùng si sa chay cái chẳng á cái thà tòm và thì bốn tàu che sẽ lạnh chia sẽ lạnh sừng cung và vậy nhé cái ai tom nó anh sẽ cung là thò thế bằng lúa trâu và ta bớt sân chè cái là anh chó ra muốn bị chia bậc hai nè và nè thấy cái này hơi cái ao dương chầm rần cam than và cam than nó cứ ọp rung chết nắng sa ca và đọc cung là thò đọc cung là thò cứ phần đầu pin năng ấy đó dân tất tập pin ai dương sẽ lạnh sôi sẽ lạnh muốn tới dân cổ rụp ra tập bát nâu nó away award để còn bàn phải điện á nhóm tha nên tao bị sai hay nó sụp phun nhóm chia chén cột cái này sờ lạnh cái này hay mình chơi phật si bàn tay này nó chơi cột rúp khăn bàn tay nhưng cơ thể bay được ổn riêng rồi nè phải chỉ mình đặt cao lông đây và lâu phải chỉ việc đồ chả nó việc đồ vẫn tăng vì một máy ở đa tấu này nhóm mà à thế nhầm nói mà xử lý nhé bàn tay nhầm nó sụp nhóm mới khơi chẳng á hay thì phí bà cụ bà cài mẹ nó ọt miên á sân á ọt miên ấy nghe nhảy chọn ấy hiệp tâm đất phật tịch bộ xe hay chẳng hết chúng sao dư rút bạc đặt tâm đất tức nâng tầm bay của em mất là vô lý chọn chúng ta còn đặt là bè mọ ọng bè mọ ọng chẳng thuốc mua chứ có ít thuốc chẳng cái thoanh cung mà sạc ca bực nghề chẳng đó ta bà nâng ấy hay con nói bà chia tất bà cài nó วิเชียร์ปึ้นวิเชียร์ปึ้นบักเรียบบักไอ้เด้มีแต่เป๋หมออ้อมจังทุกรูปเด้ดาลเอาไปทรายจังรอรูสิเอาเอาบ่รูสิอันนั้นจะปานจังให้บานเวลาสะสดเวลาใหญ่ให้พี่ดำอ่อนมีโจรูปโจลไอ้เด้อัดเด้ครูทาจวนกาลก็ทางทอปึ้ดหมองอ่ะอย่าบ่เลยเพียวเนี่ยจอปรอทางไงจังอ่ะจะอยู่ตรงนั้นหมดอ่ะวิเชียร์นี่วิเชียร์ดอกบ่าว่าไทยตํารวจจะสลายวิเชียร์ให้ อ๋อเทนโปรโมทครับมันอวดเตียดมันอวดเตียดมันอวดเตียดจุกซ้อนมือจังนั่นไงมึงไงอ่อนใจโจนานมาครับเนี่ยให้ปั้นให้ปั้นแล้วอวดเป็นเฟซบุ๊กอวดไปให้พี่ดำอ่อนเมียนจองทนายอ่อนเมียนแปะใส่กอใส่ไอ้ปิงมาครูนไอ้เต้นั่นอัดเต้จุกซ้อนยังมือเด็กครูดันเลิกเนี่ยสักเนี่ยไอ้เต้สักเนี่ยสักไหมจุกซ้อนยังเหมือนไอ้ท่านก็ใจพ่อมาอัดดังไงอัดดังก็ใจพ่อมาสกย้อมใช่ไหมให้ก็มือปั้นให้ได้ ได้ยังดังนะได้แต่จำนวนบองเยอะจำนวนปูเยอะเนี่ยท่านแต่ตามปกตินะสมตานี่เหมือนท่านให้จำสมานแต่ก่อนใหญ่เลยไอ้ตะเปี๊ยกกอดปังเรียนไปเจียวเยอะมันดังทำมวยตานี่ปกติหนุ่มหนุ่มเจือจังนะเอาคนฟ้องจราเนี่ยบ้านใหญ่เต้าเวียนเต้าเวียนจำยังใหญ่ขี้จราเตี้ยวใหญ่ดูขมิ้นขมิ้นสบายชัดตาการก็สำนักได้แต่เวียบัตรเต้นะจ้าจำยัง
miền ốc cái dương để chơi chơi chấm chèo cái lọ bông phớt xem đẹp dương na bị đã vô nằm bay cầm sao dương nằm thơ ca mùi khné chào tiếp nằm sạc cùng cầm ai mà lâu dương ní tơ cầm ai lấy cầm ai cầm sam kí khné ta ba rồi cầm khné ta bị rồi bây giờ dương lọ với cái lọ cầm ăn chấm ăn đi tạm bớt dương bị đám cứ thả ăn miền cầm đen ăn miền ấy về chạy đây khné ấy được lâu thế tôi bây giờ sòng ngay nó dương về du quân cục cổ chẳng mấy về bị chia